Galati ngan pali hme paruk. Pathian fa nan hong si ah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lungthin chungah a vun chiah i cu Thlarau nih cun Pathian kha ka Pa, ka Pa tiah a kan auhter khawh. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam ta ning. Hallelujah, kan Pathian, na bianung cu nangmah lila nih chim ṭhan ko law. Nihin i suimilam caan tawite kan neihmi chungah nangmah na min sunparnak a thar in kan hmuh i kan teh i pakhat cio kan caah hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Nihin chun kan tlangtar zong kan hnulei ka chim bantukin mah zawn ruat lo Jesuh Khrih ṭhenlinak a si. Hika hin voi kan van tuah ta lai i PowerPoint tlawmpal te van kan piah piak ta law. Christmas ni ah kan rak chimmi cu mah zawn ruat lo Jesuh Khrih hi mah zawn ruat lo Jesuh Khrih kan caah ai peknak in a langhter timi kong a si. Jesuh Khrih hi amah zawn ai ruah lonak cu nangmah le keimah caah hin a rak si. Hallelujah. Van ka zul tau Jesuh Khrih mah zawn ai ruah lonak cu keimah caah hin a si. Nan orhlei nan kehlei van chim ta hna hnik u. A chuak khomi zong nan um pah ṭha. Kan i lawm. Pathian biachim cu ningzah bak ding si lo kan ti cang kha mu si lo mei? Zeidah din tein kan tuah lai kan ti kha? Oh, i sik lawng hi din tein tuah ding. Pathian bia cu thang em em in chim ding. Cacun mah zawn ai ruah lonak pakhatnak cu kanmah caah keimah ca hrimhrim ah hin keimah zawn hi a ruah tuk caah keimah khamhnak ding, keimah thih lonak ding, keimah le nangmah nunnak ding caah hin a rak i pek caah hin amah ai zawn ruah lonak a si. A ngaingai te cun amah zawn ruat sehlaw vancung ah um ko lai. Amah zawn ruat sehlaw Pathian a sinak kha ai, ai hmanpi peng ko lai. Amah zawn ruat sehlaw amah ca lawng ruat sehlaw cu khin van ah van sunparnak ah a um peng ding, a ṭhu peng ding khi si. Nang le kei tu cu sual nen cawk ah hehchat tiah ai lio peng ding, a caan a phanh tikah khika khin hell ah a tla men ding kha kan si ti kha fiang tein a lang i cucaah cun amah zawn ruat loin Bawipa nih hin nangmah le keimah zawn a ruah caah hi vawlei i a ratnak a si ti kha Christmas ah kan chimmi si. Kum thar ni ah kan chimmi cu Jesuh Khrih amah zawn ai ruah lonak a langhnak cu a pa duhnak pakhatnak a chiahnak khan si. A pa duhnak, ka pa nangmah duhnak si ko seh, keimah duhnak si hlah seh, nangmah duhnak si ko seh tiah a chimmi, a kan cawnpiakmi, amah nunnak zong nih a langhtermi Gethsemane dum hna ah hehchat tiah khuaruahhar in thla a cam i vanmi hmanh nih an van zuan hnawh i an hnemh tiangin a tuarmi khakha zeicahdah si? Amah zawn i ruat sehlaw a si hnga maw? A si lai lo. Sihmanhsehlaw amah zawn ruat loin pa duhnak, pa nih a van thlahchanmi, vancung a pa Pathian nih a van thlahchanmi kha fiang tein a zulh caah a si ti kha kumthar ni ah kan chim duhmi si. Kan hnu zarh ah kan chimmi cu Jesuh Khrih amah zawn ai ruah lonak a langhternak cu sehchihnak a neihmi an si. Genesis in Pathian bia nih a chim chungmi kha a nun chung vialte zulh ai tim. Tlolh lo tein zulh ai tim. Matthai, Mark, Luke, Johan na rel si ahcun Bawipa nih a chim tawnmi na hmuh dingmi cu Cathiang a tlinnak hnga, hihi cu Cathiang a tlinnak hnga a si ko tiah a chim lengmangmi khi na hmuh lai. Zeicah kha Cathiang kha zeitik an rak chimmi dah a si? Nizan naite an rak chimmi ma si a si lo? Nikhat dan, zarh khat dan, kum khat dan i an chimmi si maw? A si lo. Kum 100 kum 200 zong a si lo. A tuan bik ah kum 400 kum 500 kum 800 kum 1000 reng lo i an rak chimmi Pathian bia kha a tlin khawhnak dingin ai seh chihmi pa a si. Kha ai seh chihnak ah khan amah zawn pakhat hmanh ai ruat lo. Hallelujah! Amah zawn pakhat hmanh ruat loin a seh chihnak in a nunnak a hmanmi kha kan hnuzar ah kan chimmi si. Tuzar ah chim kan duhmi cu Jesuh Khrih hi amah zawn ai ruah lonak cu Thiang Thlarau lam a onhmi ah hin a si. Hallelujah. Thiang Thlarau hi lam onh duh hlah seh law kan sung tuk hnga. Thiang Thlarau hi lam onh duh hlah seh, Thiang Thlarau hi kan pe duh hlah seh law kan sung tuk hnga. Keimah rianṭuannak lawng hi a za ko, keimah rianṭuanmi hi a za ko, kum 30 cu pei ka umpi hna cu, a herhmi paoh pei ka tuar piak cang hna cu, ka nun piak cang hna, a herh ning in ka thi cang i a herh ning in ka tho ṭhan cang le a za ko ti seh law, amah zawn lawng, amah sining lawng kha rak ruat seh law, kan i sungh tuk lai. Sihmanhsehlaw kha amah i a kan tuahpiakmi vialte nangmah le keimah nih kan teh khawh nakhnga, amah i a tuahmi vialte nangmah le keimah nun ah kan teh khawh nakhnga a kan bawmtu Thiang Thlarau lam awnmi hi amah ai zawn ruah lonak a lenhngannak bik a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Mah zawn ruat lonak Christmas kong kan chim. Mah zawn ruah lonak pa duhnak, mah zawn ruat lo a dirhmun ai sehchihnak, sehchihnak i a nungmi pawl an kong kan chim. Profet Isaiah hluah i an tanmi hna khi hmaan i thlak ulaw va zoh ṭhan te hmanh u le nau hna. Asilole internet ah tampi um ko i va zoh te hmanh u. Kei ka zoh le ka ṭap tuk aw. Profet Isaiah hi a ziah me hluah in an tan hnga. Hluah i zei ruang ah an cheu hnga u le nau hna. Zohchia khen hru in vawlei cung theih in zei ruang ah hi profet hi hluah in an cheu hnga. A bawipa zakhat ah zakhat a ṭanh caah a si. Amah nunnak zei ruat loin amah zawn ruat loin a nunnak dihlak Bawipa caah a thap caah dawkaw si cu. Cacun khi hmanthlak khi hman i thlak u, va zoh ve u, study va tuah ve u, thla va cam ve u. Thiang Thlarau nih aan ṭahter hrimhrim hna lai. Na hrin ṭhan taktak ahcun. Vulei mi sawhsawh na si tu ahcun ei cu hmanthlak sawhsawh a zohchia khan ruan a cu hmanthlak cu ziam he kan hei ti men ko lai. Sihmanhsehlaw thlartlam bu te he khi hmanthlak na zoh ahcun na mitthli tla hrimhrim lai. Zeicah thlarau bia an si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cacun mah zawn ruat lo Jesuh Khrih Thiang Thlarau nih a cawlcanghpimi hi nihin ah hin peh ka duh. A nunnak khi zoh hmanh u law Luka ngan pakhat 35 a chimmi cu Jesuh cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in ngaknu thiang chungin pawi a si. A pawi Mary nih a pawimi hrimhrim ah khan rian a rak ṭuantu cu Thiang Thlarau a si. Hallelujah. Ngaknu thiang tiah an ti i ngaknu thiang chungah Thiang Thlarau nih nau a pawitermi kha Pathian sin a rami Thiang Thlarau lawnglawng nih tlam a tlinter khawhmi a rak si. Jesuh Khrih cu tipil in lio ah khan Thiang Thlarau in fuhhnawhmi a rak si. Johan tipil petu Johan nih tipil a pek tikah khan a van pek i a rak thawh ah khan Thiang Thlarau cu ṭhuro bantukin a lu cungah ai fu i ti khi hika kan pung pahnihnak bantuk khi. Hi pung pawl hi zakhat zakhat in a si tinak si lo, khi bantuk in khin a si tinak si cu mu. Kan van fian khawh nak ding ah khan zumtu hna nih ṭha tein an kan suaipiakmi si. Tipil peknak a hung ki thawh tikah khan Thiang Thlarau cu ṭhuro bantuk an lu cung ai fu i van in aw nih a ti i, hi ka fapa cungah hin ka lung a tling tuk. Hi ka dawtmi ka fapa cungah hin ka lung a tling tuk, ka dawt tukmi ka fapa a si tiah van in aw a theihmi Thiang Thlarau a cawlcanghnak le a dirhmun kha chim. Cu hnu ah cun pathumnak khi zoh hmanh u law Jesuh Khrih tukforhnak aho nih dah a hruai ti kha Jesuh cu Thiang Thlarau nih tukforh in dingah ramcar ah a hruai ti. Ramcar ah a hruai. Mathai ngan pali hme pakhat. Thawhṭhannak hmual cu Thiang Thlarau thawngin Pathian nih a Fapa a thawhternak thawngin a langhter. Thawhṭhannak zongah. Cucaah cun kan chim duhmi cu Thiang Thlarau lam a onhnak in mah zawn ruat lo a sinak a langhter. Hallelujah. Thiang Thlarau nangmah nih na co khawh nakhnga keimah nih ka co khawh ve nakhnga Thiang Thlarau a cawlcanghnak hi kanmah nih kan teh khawh ve nakhnga Bawipa nih hin lam a onh i Bawipa nih hin innka a onh i Bawipa nih hin a van thlah i nangmah le keimah zumtu hna kan nun ah ṭhawng ngai i kan nun khawh nakhnga kan biachim zongah kan holhrel zongah kan nunzia zongah kan sining ah Pathian Thiang Thlarau nih a kan thawhmi thlarau nun kan neih khawh chin lengmang nakhnga Jesuh Khrih muisam kan cuan chin lengmang nakhnga Bawipa nih hin Thiang Thlarau hi lam a onhmi a si. Uar a um tuk. Hi kong ka ruah hin Bawipa cungah hin kai lawm tuk. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih cungah hin kai lawm tuk. Hallelujah. Nangmah zong nai lawmh ve ding si. Jesuh Khrih cungah hin nai lawmh taktak ding si. Mah zawn ruat loin Thiang Thlarau a kan pe i Thiang Thlarau lam a on i Thiang Thlarau a kan thlahpiaktu Jesuh Khrih cungah hin kan i lawmh hrimhrim ding a si. Hallelujah. Nihin ah hin a sawhsawh in kan nung tuk ti hin ka ruat. Keimah tel in a sawhsawh in hin kan nung tuk tiah ka ruat. Kan pawngkam ah hin zeidah a um ti hi kan ruat huaha lo. Kan va ruah cem hmanh ah khin a tam bik mu zakhat zakhat ka ti ve lo a tam bik cu thlarau kong hi kan ruat lo. A tam bik cu vulei kong, kan ei kan din ding kong, kan khuasak kan tintuknak ding kong. Nan thlacam zong khi van tuak hmanh u tuzing na thlacam kha van i cheih hmanh law tuzing thlacam lo na a rami nan um dek maw? A cammi nan tam deuh lai tiah ka hei zum le kha nan cammi kha i tuak hmanh law nangmah kong kha tam deuh na cam men ko lai tu ahin. Atu tiang zong mah kong lawng tam deuh in na cam peng ahcun na thlarau nunnak le na thlarau ram thluan ah hin na der ngaingai rih tinak si. Thlacam cio cio hmanh ah atu tiang zongah nangmah kong zakhat ah 80 90 na cam peng nangmah ṭhatnak nangmah hnangamnak ding nangmah tlamtlinnak ding nangmah ngandamnak ding nangmah rian tlamtlinnak ding nangmah thluachuah hmuhnak ding lawng i nai zelh peng rih a si ahcun na thlacam na Khrihfa sinak hi a niam ngaingai rih tinak si ulana Amen. Amen kan ti kho hnga maw hna tlami thang deuh kan ti kho hnga maw? Amen. Cucu si e. Kanmah ca hi kan ruat tuk le series bak i ti hi ka chim duhmi cu hi hnu zong ah ka peh lai dingmi cu mah zawn ruat lo Jesuh hi si ko lai. Zeite dah a kan chimh duh timi te khi i chingcheuh ti ka duh. Hi zawn te hin kei keimah lo keimah zawn lawng ka ruat tiah na tinak te nai thlen khawh ahcun cu a hlawknak si. Hi mah zawn ruat lo Jesuh Khrih series na ngaih thawngin aye hi zawn te hi kai thleng ve hau, hi zawn te hi kai remh ve hau, hi zawn te hi ka hlonh ve hau na timi a um i na hlonh taktak ahcun cucu nai hlawknak bak cu si ko lai. A zarh li zarh nga chimmi kan i timhnak he tuah cun suimilam tam tuk i kan i timhmi khi biapi ah chia duh hlah. Sinain pakhat te mah zawn lawng nai ruahnak pakhat te na hlonh khawhnak te a um ahcun cucu kan i hlawknak si lai. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Thiang Thlarau nih kan bawm seh law kan hlonhter ko seh. Cucu pei Khrih lei i kar kan hlannak a sullam, Jesuh Khrih nai bochannak a sullam, Jesuh Khrih mah zawn ruat lo na nun ah rian a ṭuannak sullam cu si lai cu. Cacun Pathian fapa a si ko nain hi tluk in amah zawn ruat loin a um i cu a zawn ruah lonak cu a Thiang Thlarau bawmtu a van kan peknak in a langhter chinchinmi ruah tikah hin a ṭhut ṭhut ngam ding hmanh si lo. Mah zawn cu a ruah ruah ngam ding hmanh kan si lo cu ngaingai ti ahcun. Mah zawn hi a ruah ruah ngam ding kan si lo. Midang zeidah ka bawmh hna hnga, zeitindah ka nun hnga, midang ca zeitindah ka cawlcangh hnga le ka ṭhathnem hnga timi te na von ruahmi tete kha a biapi tuk. A si kanmah zawn cu kan ruat ne hnga lo maw tiah kan ti men hnga. A si lo. Bawipa nih amah zawn ai ruah lo caah hin Cungnung bik Pathian nih zeidah a tuah ve tiah cun a sang bikmi min ah cungnung bik min a pek ve cu. Hallelujah. Mi zawn na ruah lengmang tikah hin Khrih kong na ruah ṭhan lengmang tikah hin cungnung bik Pathian pei ai lawm i cungnung bik Pathian nih pei nangmah le keimah cu a kan hlorh lai cu. Nangmah le keimah te kan i hlorh chung paoh cu kan tla. Sihmanhsehlaw Bawipa ca mah zawn ruat lo i kan kal tikah hin cungnung bik Pathian nih a kan hlorh lai. Cuti tein cun pei Jesuh a hlorh ve cu. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh zong a hlorh ve caah nang le kei zong a kan hlorh ve lai. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cuti te i amah hmaika ah kan kun i midang zawn ruahnak te he kan nun kan hman tikah khan Pathian ai lawm i a kan hlorh ve cu te. Bawipa nih a kan hlorh cu te. Jesuh Khrih zong a hlorh cu te. Min vialte lakah min cungnung bik a pek i a ti. Lei vialte nih thangṭhatnak an pek lai i ahodah a khup ai bil lai ti kha van i ummi hna, vulei ummi hna, vulei tang ummi vialte, thilnung vialte nih, thilnung vialte nih an khup an i bil lai i Jesuh Khrih cu Bawipa a si an ti lai ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh, kan kut beng to sih. Kha khan pei nai tel ve ding si cu, kan i tel ve ding si cu. I tel ve ding ah pe kan sawm cu. Lam a kan on cu te. Ho thawngin Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a kan on si. Hallelujah. Thiang Thlarau kan pekchannak cu kha ruang khan si. Cacun Thiang Thlarau na thawhka na i tiang Bawipa Thiang Thlarau na ka pek ca kai lawm tuk. Thiang Thlarau kan nun ah a cawl cang ca kai lawm tuk. Thiang Thlarau nangmah hrimhrim in na si ko e tiah kan au i kan khup kan i bil i heh chat tiah kan au ve mi kha Bawipa ai lawm tuk cu te. Lamkaltu ngan pahnih. Lamkaltu ngan pakhat atu chun i kan relmi kha zoh hmanh law. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram le vawlei cung khuazakip ah ka tette nan si lai de. Hallelujah. Thiang Thlarau nan sin i ka rak thlah tikah nan cung i rat tikah ṭhawnnak in nan khat lai ti. Galati ngan pali hme paruk. Pathian fa nan hong si ah khan zeitindah kan hong si kha Jesuh Khrih kan hun zumh tikah Johan ngan pakhat a hme hlei nih Pathian fa kan sinak a kan hmuhter i Jesuh Khrih kan hun zumh tikah Pathian fa cannak nawl a kan pek i cuti Pathian fa kan hung can tikah cun a fapa thlarau cu kan lung chungah a van chiah i a ti. Rom ngan pariat a hme hlei ruk ah zeiti cuti ka pa ka pa ti na cun a thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah an i fon e ti. Hallelujah. Chunglei in Thiang Thlarau nih a kan thuami Pathian nih a chunglei in a Thiang Thlarau a kan thomh hlei ah lenglei in ṭhawnnak a kan pek. Hallelujah. A rianṭuan ning kha phun hnih in a tlangvuak in a kan langhter. Indwelling spirit, chunglei i a kan ṭhuthnawhtu Thiang Thlarau. Empowering spirit, a lenglei i hehchet tiah power a kan petu Thiang Thlarau. Lamkaltu ngan pahnih a hme pakhat in pali ah zultu hna thawngṭha an chim i a ngaimi hna vialte cungah ṭhawnnak a rak tlung i khuaruahhar in Pathian ṭhawnnak Thiang Thlarau in a rak len hna nak kong kan hmuh i kha nunnak te kha ṭhawnnak a lenglei ṭhawnnak a kan pekmi si. Kan i pumh tik i thazaang a ngahmi hi Thiang Thlarau ṭhawnnak a rak si. Crusade na kai i thiang ṭhawnnak na ngahmi khi Thiang Thlarau ṭhawnnak a lenglei in aan pekmi si. Thlacam nun na nei i thlacamnak ah zan khuadei hna thla na cam i rawl ul hna na nei i hehchat tiah rawl na ul i thazaang na ngahmi khi a lenglei ṭhawnnak Thiang Thlarau a lenglei a kan thawmhnak Pentecost ni i kan hmuhmi Thiang Thlarau ṭhawnnak bantuk kha si. Hechet tiah a phunphun in kha pin zongah khan laksawng an pek i nangmah le na si khawhnak le na talent na pahrang ah Pathian nih hechet tiah an hman cuahmah mi kha Thiang Thlarau i lenglei a kan thawmhnak a si. A cheu cu damnak tiang zong an pek hna. Damter khawhnak Thiang Thlarau nih an pek hna. A cheu cu a phunphun laksawng a pek hna. Laksawng phunphun kan hmuh tiah fiang tein Korin chungah kan chimh khi. Khi vialte khi lenglei ah kan thawmhnak, lenglei ah kan ṭamhnak, lenglei in a rianṭuannak ah amah min sunparnak caah a rak si. Kan theih ding cu laksawng vialte a kan pekmi vialte khi nangmah ca ṭhatnak a si lo. Nangmah hlawknak miaknak ah a si lo. Ama a min sunparnak langhnak ding caah a si. Hallelujah. Thawngṭha chimnak an pek lai i thawngṭha chimnak zong khi nangmah min thannak ah a si lo. A min sunparnak ah a si. Thlacam ṭhawnnak zong an pek lai cu thlacamnak cu nangmah hlawknak ah khan si lo. A min sunparnak ah a si. Hallelujah. Cacun hi Pentecost ni a rak pekmi hna thlarau zong hi khuaruahhar in a van thumh hna i ti. Ngatlai pa, miralchia pa ti an timi Peter kha dakaw a tho i Thiang Thlarau in a khatmi pa Peter kha a tho i bia a chim e ti cu. Thiang Thlarau in a khatmi pa Peter bia a chim ti. Cuti Thiang Thlarau i a khahnak a chim tikah a khatmi pa nih bia a chim tikah a ngaitu hna lungthin ah zeitindah a um? Hriahnak a um e ti. Hallelujah. Mirang nih cun conviction an ti i convictnak hriahnak te um e ti. Laiholh dictionary ah an leh tikah cun hriahnak na thinlung ah hriahnak te um. Na thinlung ah na nunnak na ngeih tikah khan a mitku nemmam cu chim loin na thinlung ah khan hriahnak te aw keimah kong hme chim ko hi, keimah tonmi te hme chim ko hi, aya hi hi Peter hi ziah hme keimah kong hme thei le rak chim ko hi tiah hriahnak te na rak neihmi khi Thiang Thlarau rianṭuannak cu si. Hallelujah. Peter nih khan lamkaltu ngan pan hi a hme 36 tiang a chim i pasarihnak 37nak cun zei an ti kha hi kong kha an theih tikah zapi nih hi kong kha an theih tikah a ti. Zapi nih hi kong kha an theih tikah an lungthin a hriah ngaingai hna i hallelujah. Thawngṭha bia na theih tik paoh ah aan hriahnak te um ahcun hallelujah na ti ding si. Amen. Nihin chun i thawngṭha kan chimmi zong hi aan hriahnak te um ahcun hallelujah Bawipa kai lawm tuk na ti ding si. Aan hriah ning kha negative zong si men lai, positive zong si men lai. Thiang Thlarau nih a kan hriah hnu hnu cu kan ing a puan pah zong ah a poi lo. Kan ning a zah pah zong ah a poi lo. Kan i chuah sualnak a si zong ah a poi lo. Zeicah Thiang Thlarau nih a kan hriahmi si caah khan zeidah si a kan dawt tuk caah si. Hallelujah. Thiang Thlarau nih a kan hriah hnu hnu cu a kan dawt tuk caah si cu a kan dawt tuknak cu Jesuh Khrih lei ah i mer sehlaw amah lo chin lengmang in sersiam ning ti a duh caah a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hi kong kha an theih tikah an lungthin a hriah ngaingai hna i ti. Peter le lamkaltu dang kha an thawh hna i u le nau hna zeidah kan tuah kun lai an ti. Thiang Thlarau nih an hriah ahcun na ṭhut sawhsawh ding si lo ti kha a fiang tuk. Hi ca feeling sawhsawh si ko lai na ti na ṭhut sawhsawh ahcun a lo ṭhan lengmang lai. Conviction Thiang Thlarau nih an pek i ah hi zawn hi cu ka thawh ka ṭhut sawhsawh ding si ti lo, ka thawh a hau, ka chim a hau, ka nunpi hau, ka tuah ve hau tiah na thawh ve na cawlcangh ve kha a herhmi si. Thiang Thlarau a kan hriah tikah ti Peter le lamkaltu cu u le nau hna zeidah kan tuah kun lai? Peter nih 38 ah a lehmi hna cu Peter nih i ngaichih u, i ngaichih u. Kan nun nan nun ah hin Thiang Thlarau a cawl tawn lonak cu ngaihchih kan i harh tuk caah a si. Sual ngaihchih kan i harh tuk caah a si. Kan thla thla kan cam chung poah thla kan cam fatin te aho kong aho kong aho ca aho ca na cam ka cam zongah pakhatnak i kan hal peng ding cu ka pa mithmu in siseh hmu in siseh thei in siseh hngal in siseh hngal lo in siseh na cung i ka sualnak na hmai kan chiatternak na lung kan fahternak vialte hong ka ngaithiam tiah ngaihchihnak confession kan tuah ta hrimhrim kha a biapi tukmi si. Thiang Thlarau nih aan hriah tikah Thiang Thlarau nih aan hriah tikah ule nau a kan hriah tikah ngaihchihnak he kan kun hmasat kha a biapi tuk. I ngaichih u law ti nan sual ngaihthiamnak ca Jesuh Khrih min baptisma ing u ti. Cun aan pekmi Thiang Thlarau cu nan co lai. Hallelujah. Conviction a kan petu, a kan hriahtu, a kan hriahtertu Thiang Thlarau. Kanmah nunnak ah kan comi, kan zeizong te uktu, kan sining vialte a kalpitu a si zungzal lai. Lenglei Thiang Thlarau rianṭuannak a um tikah hmuh khawh, mit hmuh khawh in khuaruahhar in rian a ṭuan. Hi Khrihfabu ah Thiang Thlarau a cawl ma cawl lo ti kha thlarau mi hna nih cun an kan theih khawh ko. Haktel tulpi in maw an um maw, zaangdam tein dah Thiang Thlarau he an cawl timi kha an kan hmuh khawh, an kan theih khawh. Nangmah zong thuk deuh thuk deuh i na kal ahcun nai thei ko lai. Nangmah tein thlalang khi vai bi law nai thei hrimhrim lai. Thlarau li ah zeidah ka lawh timi khi nai thei hrimhrim lai. Ka chim voi hra ka nolh ṭhan lai. Na thlalang mai kha na revival tlunnak si zungzal lai. Amen. Thlarau mah thlalang nai bi tikah khan thlalang hmai na dir tikah khan ai van i check ta hnik si tu zing i thlalang ai bi mi nan kut thlir hnik u. A ningzak lo tein van thlir ko. Thlalang bi lo hnan man ra zei dek thlir lo mi pawl. Na thlalang kha na revival tlunnak hmun a si lai. Amen. Thlalang hmai kha revival tlunnak si lai. Hi a leng hong lawng hi nai bih lai lo. Hi na angki le na sut lawng kha na zoh lai lo. Na zoh ko bu ah hi nak pin lei ah na thlarau nun kha na zoh chih lai. Zeidah na chim lai? Cunglei na pa ai lawmh biknak cu Fapa Jesuh thisen man ka si ti na chim ngammi kha si. Hallelujah. Jesuh thisen man nu, Jesuh thisen man pa tiah nai sawh ngammi kha si. Ningzak ṭeṭaw zong in nan um rih men lai mi tampi cu. Nihin thawk in na ningzak hlah. Thlalang nai bih lai i Jesuh thisen man ka si ti kha ralṭha tein na chim peng lai. Hallelujah. Cuti na chim peng tikah kha ka na thlalang hmai kha revival a tlunnak hmun si zungzal lai. Na thawhka te nai bihmi thlalang kha hmunhma ṭha bik a si. Kha ka hmun ah revival a tlun ahcun chun ni tlak te khi revival a tlung peng lai. Na nunnak ka nunnak khan a tlung peng lai, ai peh peng lai. A phunphun in tukforhnak lungcheh na tong lai nain kha vialte nih khan aan tei lo chin lengmang lai. Revival a tlun deuhdeuh tikah na nun ah khan nikhat hnu nikhat in na revival a tlun deuhdeuh tikah tukforhnak khi an ziam chin lengmang lai. A tukforhnak lungtum khi cu ai khat ko lai nain na tep na te ning le na hmuh ning kha a ziam chin lengmang lai. Zeicah? Aan chehnak lungtum kha ai khat ko lai nain nangmah kha na rak ṭhan deuhdeuh caah a si. Hallelujah. Cucaah cun na thlalang hmai hi na revival tlunnak si lai. Ka phatnak kip zongah ka chim. Ai hlawkmi an um dawk aw. Kan Khrihfabu zong i hlawk ve ti ka duh. Na na hma na thlalang hmai bak kha na revival tlunnak si lai. Cacun Thiang Thlarau nih conviction an pek tikah khuaruahhar in na kun zungzal lai. Pathian bia hi Pathian bia hi a kawl pengmi si. Hi Pathian bia hi Thiang Thlarau nih a kawl pengmi si. Hi, hi bia hi a rel kho ding na si ko nain A rel kho dirhmun ah na dir ko nai na rel lo ahcun Thiang Thlarau cawlcanghnak hi na nun ah a tlawm ngaingai lai ulanau. Hi bia hi Bawipa nih a kawlmi si. Hallelujah. A Thiang Thlarau in a kawlmi cu hi bia hi si. A ra i an zoh i a hi nu hi hi pa hi ka fa ka pa tiah ka ti si ko khoi a van zoh i biatak te thlarau lei ah thluachuah pek an duhnak cu na chung i a bia a um lam lo a khan si lai. Nikum zong ah caan saupi ka chim cang hi kong hi ka nolh ṭhan lai. Zeicahtiah cun daithlangmi kan um sual lai ti ka phang. Cahcun hi Pathian bia hi na nun ah a um le um lo kha Thiang Thlarau nih a goal. Thiang Thlarau nih a zoh. Ka rin ṭhan hlan ah Sunday school ah Bible ca tampi ka rak bai hat. Ka von hrin ṭhan le cangka in kha Bible caang kha pakhat hnu pakhat in thluachuah ka pek piak. Bawipa nih hallelujah. Sunday school kan kai lio i kan fale hna Bible ca an zahmi kha biapi tuk. A caan a phan a ti tikah Bawipa nih a kawl te lai kha bia kha. Hallelujah. Atu ah hin mi tampi nan si ve ko lai. Sunday school hrawng in a bai hatmi pin hi nai chapmi a um tuk lai lo. Keimah phun nan si ahcun kan i thei pah ko le si lo mei. Kum kua hra zong cu kan i hruai cang cu aw. Cuahcun Bible bai hat zong hi kan huam lo ngai le. Cahcun a kawlmi kha a tlolh lengmang. Kan nun ah hin a tlolh lengmang. Zeicah? A kawlmi cu a bia a si. Isaiah 55 hme pahra zeiti ka bia cu a lawng in a kir lai lo ti. Hallelujah. Ka bia cu a lawng in a kir lai lo ti tu cu Bawipa a si. A min thangṭhat si ko seh. Cu a bia a lawng in a kir lai lo a tiptu pa nih khoika dah ti nangmah nun le keimah nun ah khan a kawl i a Thiang Thlarau in a kawl i Thiang Thlarau in a van kan zoh tikah kha a bia kha a hmuh tikah cun ai lawm tuk. A hmuh lo tu ahcun a poi taktak. Galati a ngan panga hme 22 23 Thlarau theitlai hna cu ti interview ka van in tuah hna lai. I kau lo tein Thlarau theitlai pakua a kan pek Pathian nih. Kha chim tuah hnik usih. Thangpi in. Ah, a za ko, za ko. Kan puṭhing ai nuam tuk lai, a kut beng sual lai. Cucaah cun kan chim duh lai lo. Si lo mei? A theimi bantuk tein kan i umter lai. Thiang Thlarau na chung i a hung luh tikah khan theitlai pakua van i ken. Kha thei pakua kha heh chat tiah nikhat hnu nikhat in ṭhanter a duh. Atu ah cu pakua na neihmi hmanh na theih lo ahcun zeipi pa si lai lo ti cu a fiang. Cacun nan lawi bakin va zoh ṭhan te u. Va bai hat dih bak u. Galati ngan panga hme 22 23. Thlarau theitlai. A thei ngaimi kan lo nain cu zong cu a thei lomi kan um kho men cu. Cacun Thiang Thlarau nih a kawl i a theitlai kha a van i kenmi kha a karh chin lengmang nakhnga nikhat hnu nikhat in heh tiah rian a ṭuan. Cacun lenglei in heh tiah a kan thuahmi lenglei in heh tiah biatak tein khuaruahhar rian a ṭuan bantukin chunglei zong in heh tiah rian a ṭuan. Chunglei i rian a ṭuanmi tu hi cu na thathawh lio bantuk ah khan si lem lai lo. Chunglei i rian a ṭuannak, na hakkauhnak a khuai khawhnak ding, nai uahnak a khuai khawhnak ding, kan ṭhatlonak a khuai khawhnak ding, kan i uanthlarnak vialte a khuai khawhnak ding, kan thin a tawinak vialte a khuai khawhnak ding, kan zernak vialte a khuai khawhnak ding ahcun caan pek te kha a rak si. Nangmah nih nangmah le keimah nih caan kan pek hlan lo cu u le nau hna chunglei thiang thlarau rianṭuannak cu a cawl lo. Chunglei rianṭuannak hi a cawl a har tuk. Chunglei i a rianṭuannak hi a der tuk. Zeicah caan na pe kho lo cu? Ca cun do kan hnu zong ah hi kan si director zong nih kan chimh cang. Kei zong biakṭheng hi na kan cawnpiak lai ti zarh zarh hra nawn maw zarh sarih nawn maw kan cawnpiak hna i Si director nih van phuang ko ning law si director nih timi cu na campuai tuahmi kha tam cem an sung a ti. A sullam cu biakṭheng kong kan chimmi kha nan i chingchiah lo tinak si. Biakṭheng kong biakṭheng a biapitnak cu chunglei thlarau rianṭuannak lam na onh caan a si. Amen. Biakṭheng i biatak te i rian na ṭuannak a ṭuan khawhnak cu biakṭheng i caan na pek caah khan a si. Biakṭheng i caan na pek hlan lo paoh cu na chunglei thil hi a kuai a har tuk lai. Cucaah cun thlarau minung na si khawhnak ding, thlarau nusal ṭha, pasal ṭha kan si khawhnak ding ah lam tam caan tam tuk a rau rih lai. Cuti san kan tlaih lo ahcun Bawipa nih hin aan zuar kho nai sai lai lo. Nikum zong kha nangmah kel, tukum zong na ral nangmah kel, kan hnu zarh zong ah nangmah kel, tu zarh zong nangmah kel, kan hnu thla zong nangmah kel, tu zarh thla zong nangmah kel, kan hnu thlaruk zong nangmah kel, tu thlaruk zong nangmah kel, mah kel lengmang mah bon lengmang ah kan tla lai. Zeicah? Chunglei Thiang Thlarau rianṭuannak kan fian lo i caan kan pek lo caah a rak si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Chunglei Thiang Thlarau rianṭuannak ah cun nangmah te lawng a hau. Nangmah te lawng in caan pek a hau. Umhar ngai in huam lo ngai zong in caan na pek tawn a hau. Ah, hi cu ka pek hrimhrim lai, ka pek hrimhrim lai tiah sehchihnak he na kun ve kha a hau. Lenglei i a kan thawmhnak he kan feeling zong ai dang tuk. Keimah pumpak zong ka si ko, chunglei i a ka a ka hriamnak, a ka khuai caan le lenglei a ka thawmh caan ai dang tuk. Cu viar cu kan si aho paoh he. Cu viar cu kan si. Atu i kan sate zong hi hal hna usih law chunglei rianṭuan caan ahcun an mitthli zong tla lai. An khuk zong a fak lai. An ngal zong a fak lai. Caan zong pek hau lai, rawl hna ulh hau. Heh chattiah i hrem a hau. Takhai na um tikah khan chunglei ahcun Thiang Thlarau ai lawm i rian a ṭuan. Lenglei Thiang Thlarau rianṭuannak cu kan tha kan thawhter le kan dihlak hna i hallelujah na ti kan van au i kan kut hna kan van bengh i tui ngai kan van ti a nuam tuk cu la nau hna. Khalawng kha kan ngai cu. Khalawng kha khuaruahhar in kan van ngai cu. Pentecost ni a lenmi hna zong hi caan caan an van ngai ko lai ti hi ka ruat ngai. Oh, Macedonia hna an vang kal, Samaria ram hna anmah lawng hna an vang kal, oh, Asia Minor hna an rak kal lai, khika khin lung hna an van cheh hna lai, he chattiah soiseltu hna an van ton tikah khan eh Jerusalem lio e oh Thiang Thlarau i a rak kan lian lio kho tiah a ngaimi tam tuk an um ko lai fiang ko. Sihmanhsehlaw vulei linglettu an sinak cu chunglei he lenglei he a kan thawmh ko ti kha lungdong lo tein an zum i an dirpi caah rak si. Hallelujah. Cucaah cun hi nunnak hi Thiang Thlarau a kan cawlcanghpinak hi nangmah le keimah nih thupi in kan teh hau. Tukum hrimhrim cu tep tuah usih. Amen. Tukum hrimhrim cu tep tuah usih. Kum thong hnih le kum 20 cu Thiang Thlarau a lenglei he a chunglei he a rianṭuannak tep tuah usih. Thuk chin in tep tuah usih. Thawng chin in tep tuah usih. U le nau hna. A sawhsawn um ti tuah hlah usih. Dai paṭhang thor um ti tuah hlah usih. I biatak tuah usih. Zeicah? Jesuh Khrih nih mah zawn ruat loin a kan rat hnawhnak cu nangmah le keimah biatak te i kan cawl khawhnak ding ah pei si cu. Thiang Thlarau bawmhnak tunai ka chimmi tete kha a hmanthlak kan piah hna cun khi lawng khi nan zoh lai i ka bia nan ngai lai lo ti ka phang pah cu. Khi til khi zoh hmanh u. Cell phone a neimi nih i ku dih u hihi. Pathian bia kan rel tikah hin a kan bawmh. Tuan kan chimmi. Thla kan cam tikah hin a kan bawmh. Ṭhanghphawknak kan tuah tikah hin a kan bawmh. Nifaten chunglei in a kan bawmh. Revise, revise us again. Hong kan tharchuah ko kan ti i lenglei Thiang Thlarau Pentecost Thiang Thlarau khuaruahhar i rianṭuannak zong kha kan herh i indwelling of the Holy Spirit a chunglei i hehchat tiah nifate in a kan themhnak zong kha kan herhmi a si. Vailamtah hmai ah thla kan cammi khi ai lawm tuk. Pathian bia Thiang Thlarau he na rel tikah khin ai lawm tuk. Hi a bia hi khuaruahhar in a dawt cu. Hi a bia hi a nungmi ka bia ka thaw ka chuah hnawhmi si a ti caah hin khuaruahhar in a ven. Nan hmuh tawn ko lai kha motor kaang i Bible ca kaang lo ti bantuk inn a kaang nain an thilri kaang dih nain an Bible ca cu kaang lo ti bantuk zong kan hmuh lengmang kha te. A taktak pei a si cu. Hallelujah. A taktak pei a si cu. Hi a bia hi zumhtlak tein teimak te a relmi cu a lak in an kir bal lo cu te. Zeicah zohhmanh u kan bung khi Thiang Thlarau nih pei a kan relpi cu. Thiang Thlarau nih pei a kan ceuter cu. Khi na theih bal lomi na rak rel lengmang komi tahchunhnak ah Salm 23 na baihat peng komi khi Thiang Thlarau nih a van in bawmh tikah cun khuaruahhar in pei sullam a langhter ṭhan cu. Kha nun te kha biapi tuk si. Hallelujah. Luka ngan 15 khi voikhat a ka fianter ve. Luka ngan 15 fapa tlau pa kong, fa upa pa kong, khuaruahhar in Bawipa nih a ka fianter. Kum 2014 February 24 ah zingka arkhuang in a ka fianter. Khuaruahhar in a ka fianter. Ka thinlung ah khin a hriah in a ka hriah. Olnak cun thinlung ah ka hriah. Nangmah zong kha fapa tlau na rak si bal i fa upa dirhmun in na rak dir bar i kha chungin khan pei keimah ṭang cungah kaan pom cu timi kha fiang tein a ka hngalh. Ka rak ṭap i ka mitthli tla i asinain atu cu kha fapa tlaunak kha zoh hna hmanh na pawng na kam an tam tuk ning le na rian a tam tuk ve ning kha ti kha a ka fianter ṭhan cu. Nangmah an fianter keimah a ka fianter tikah khin khi ah khin a dong lo cu u le nau hna midang ca khin a van kan fianter ṭhan cu. Hallelujah. Midang na thei bal lomi na hngal bal lomi hna caah khin a kan fianter ṭhan cu te kanmah ca lawng a si bal lo Pathian biak timi cu. Thiang Thlarau rianṭuannak zong kanmah ca lawng a si bal lo nangmah minthannak keimah minthannak na ṭhawnnak sawhsawh lawng khin si lo midang caah khin si peng. Hallelujah. Na pawngkam ah fapa tlau an tam ning hi ti kha a ka fianter tikah cun a lau bak in ka lau. Pahnihnak ah fa upa pa zong an tor kha. Mah zum i zum i mah fel i a fel i pa duhnak zong kawl huaha lo. Fapa tlau pawl kong zong ruat huaha lo. Thiang Thlarau rianṭuannak zong zei ruat huaha lo i a ummi nan tam tuk kha ti kha a ka fianter cu. Nangmah zong na si, na pawngkam kha zoh hmanh, nan khat cu a ti. Thiang Thlarau nih takhat te i hleice a kan len tikah khan ulanau hna philh awk ṭha ti lo cu. Hallelujah. Bible ca khi zoh law Paul hna nih khin Damascus hauka khi a philh ti lai lo. Damascus hauka khi Paul caah cun a philh ti lai lo. Midang nih cun kan philh men lai. Sihmanhsehlaw anih caah cun philh um ti lai lo. Zakia caah cun sycamore thingkung kha philh awk ṭha ti lai lo. Hlawhhlang nu caah cun Jerusalem ṭumbut kha philh awk ṭha ti lai lo. Lungtum i cheh dingmi, thah thah ko dingmi, a luatnak hmunhma kha zeitik hmanh ah philh awk ṭha ti lo. Nangmah le keimah nun zongah kha bantuk kha si lai. Kan sycamore thingkung kha um lai. Kan Damascus hauka kha um lai. Kan i thlennak Bawipa nih a hleice a kan tonnak, Bawipa nih a kan tonghnak, a kan tehternak, Bawipa nih a kan cawinak hmun le hma kha um dih lai. Hallelujah. Kha hmun khan a philh lai lo. Pentecost ni zong hi zeitik hmanh an philh lai lo Peter te pawl nih cun. Cucaah cun pei Rom i a kal i a hngawng tan ding i an tuah zongah khan vailamtah dingah tedan kan in pek biachim ding dang na nei ti maw an ti tikah khan zei a ti kha? Kei cu ka thih hmanh ah hin Bawipa bantukin thih cu kai tlak lo, cucaah cun vailamtah hi a let in to law ka hngawng ka tan u ti cu te. Kha bantuk ralṭhatnak a pe khotu kho dah si? Thiang Thlarau a si. Hi caah a rak len hna cu te, a rak tehter hna cu te, a rak hmuhter hna cu te. Cu caah cun pei a dongh tiangin khika hmun an phanh tik zongah khan an zeihmanh a poi lonak si cu. Prophet Isaiah zei ruangah dah hluah in an tan e, hluah in an cheu e? Kawlram i Nasinawng tuanbia nan theih lai. Nasinawng cu Portugal pawl nih thawngṭha an rak chim tikah Portugal sinah a ṭang i Pathian a rak biami pa si cu. Kawl siangpahrang nih an van tei hna tikah Nasinawng le Ngayingka timi Portugal pa kha an tlaih hna i Nasinawng cu zeitindah an tuah? Vok futhul sawh in pei an sawh le an thah cu. Na biaknak hi nai let lai maw an ti, kai let lai lo ti cu. A sullam cu tuchun kan bia cu Jesuh Khrih timi pa hi na let lai maw, na kal tak lai maw, na kal tak ahcun na nunnak kan in zuah lai an ti dakaw. Na sinawng nih zei ti? Kai let lai lo ti. Hallelujah. Kai let lai lo ti. Vok futhuli kan sawh bantukin kan fale nan thei lo khumen lai lei lai lei vok kan thah dan si cu. Vok kan hrem kan thah hnu ah kan sawh mi si maw, anung kan sawh mi si lo. Sihmanhsehlaw na sinawng cu anung bakin an sawh cu. A tawn pe a lu tiang tleng lakin an sawh cu. Aho ruangah dah a si hnga? Jesuh Khrih ruangah a si. Jesuh Khrih ai biatak i Thiang Thlarau nih a thawmhmi hna nun cu thi zong an ṭih lo ee. Hi kai fung in sawhmi hna kha atu i hmanthlak pakhat hnih te kan piahmi zong hmang ah khan pe a mak tuk kha. Ṭih a nun zia. Vulei mit ahcun ṭih a nun zia. Sihmanhsehlaw thlarau mit ahcun sunparnak khuaruahhar in a langhnak caan. Kha nun te ka pe u le nau hna nih hin ah hin a kan sawm. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nih hin an sawm. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nih hin Thiang Thlarau bawmtu aan pek a ka pek i ka min sunparnak caah hin nung hna seh tiah a kan ti. Kan hnu zarh ah sermon tawi ka ṭialmi cu hrinṭhannak le thathut cu ral an si ti. A relmi tampi nan um lai. Nan rel rih lo cun ka Facebook ah khin va kal law rak rel te u. Hrinṭhan ṭung i mi thathu, thlacam zong huam lo, khupbil zong huam lo, Bible rel zong huam lo, nihin thok in hin na let hau. Na puṭhing hnu ka zul ko lai na ti tu ahcun phundang, asinain na zulh ahcun na thi hrimhrim lai. Ka hrin ṭhan ve ko, Jesuh Khrih khamtu le Bawipa ka co ve ko na ti ahcun Bawipa hnu na zulh ve hrimhrim a hau. Hallelujah. Na tha thut ahcun na zul kho hlei lai lo. Na khuk nih theih ve hau. Na ngal nih theih ve hau, na caan nih theih ve hau, na nunnak nih theih ve hau. Bawipa he nai komhnak, Bawipa na zulhnak, Bawipa he na, na, na tlonlen ṭinak ah hin na dam lo zong a poi lo te. Na thi zong a poi lo te. Bawipa ca kan thi ahcun cucu a hlawk bik si ko lo maw u le nau hna? Bawipa ca kan tem tuar ahcun cucu a hlawk bik si ko lo maw u le nau hna? Bawipa ca i sunparnak, Bawipa sunparnak ca na nunnak kan nunnak kan hman ahcun cucu a sung a sunglawi bik si ko lo maw? Zeidah kan nih kan herh ti? Kha nunnak te kha Thiang Thlarau nih ready tein a kan pek pengmi si. Hallelujah! Nangmah le nunnak, ka nunnak hi a sunglawi tukmi si. Mah zawn ruat lo Jesuh nih a kan tlanh cangmi kan si. A thisen luang in a kan tlanh cangmi si u le nau hna. Cacun cu nunnak ah cun ṭhawng chin lengmang in kal tuah usih. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih, Thiang Thlarau a kan petu Jesuh Khrih, nihin ah hin a sunparnak caah kan nunnak hi i ap rih ko usih ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.